Cyflwynir dyn ifanc Kieran a'i gyflogwr Lucas yn ei gweithle ymwyty Roadhouse. Dewch i gwrdd â rheolwr dan Hyfforddiant Kieran Thomas a Lucas Davies, rheolwr gyfarwyddwr Roadhouse Whitland Limited. Gofynnir cyfres o gwestiynau iddynt ynglŷn â raglen Twf Swyddi Cymru Plus. Sut nes di ddechrau gyda Twf Swyddi Cymru Plus a sut mae'n mynd hyd yn hyn? Mae Kieran, dyn ifanc a gwall tywyll, yn sefyll y tu ôl i far y bwyty yn sychu cyllyll a ffyrc. Dwi'n wedi bod yma since 1999. Cyn dod yma, o'n i yn y ysgol. Dwi'n mwynhau gweithio yma achos mae pobl yn helpu fi a yn dysgu pethau yn bob dydd. Mae Lucas, y rheolwr gyfarwyddwr, yn sefyll yn hamddenol yng nghanol y bwyty. Dwi'n hoffi rhoi cyfle i pobl ifanc iddyn nhw i dysgu sgiliau ac i gallu ennill bach o arian a rhoi nôl i'r industry hefyd. Pa fath o bethau wyt ti'n ei wneud yn y gwaith o ddydd i ddydd? Sirfio customers, gwneud diodydd, gwneud coffi, defnyddio'r til a cael arian ar dysgu ar un pryd. Mae bach mwy amser i ni traino'r staff without the financial burden. Mae pawb yn lyflu a dwi'n cael llawer o brofiad. Pryd maen nhw'n gweithio, maen nhw'n dod mwy hyderus. Beth yw manteision mwyaf Twf Swyddi Cymru Plus? Dwi'n cael support ac yn pawb yn gweithio yma. Mae'n dangos i beth i wneud a dwi'n gwella pob dydd. Mae financial benefits i ni a'r employees. Maen nhw'n gallu ennill bach o arian a dysgu alongside. A fysa ti'n argymell Twf Swyddi Cymru Plus i eraill? Dwi'n cael llawer o profiad a dwi'n mwynhau pob dydd. Mae lot o stigma pam gael job yn yr industry, ond bydde fi'n gweud just gael go. Go for it, trio fe. Neidio ymlaen i rannau da gyda Twf Swyddi Cymru Plus. Cysyllta a Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.